Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia angni gitalgipa video-ona. Andakemna da·alni video-de na·simangna namgipa skiani video ong·gen. Na·simang jen somoioba na·simang ID-ko gimata ba emergency nanga, iarangko na·simang maikai man·pilgen. Andakemna saksa mande angona ia ID ra·baha, bini ID gimaahana. Andakemna da·ode xerox donga. Xerox donga ong·ode na·simangni ID-ko man·pilaigen. Iakora maikai original-ko download ka·gen, iako na·simang skie ra·na gita man·gen. Na·simang gital ka·naba koros bon·gen mo, koros bon·gen dakemna na·simang altuae na·simangni phone-on download ka·emingna ukoan jakkalna gita man·aigen. Uni gimin phone number-ko maikai verify ka·na gita nanga aro maikai download ka·na gita nanga, details ong·e anga na·simangna ia video-o skianggen. Indakemna ia ID-ko anga da·o na·simangna download ka·e mesokgen, maikai download ka·na gita nanga. Aro phone number iano maikai link ka·na nanga ID-o, ia gimikko anga na·simangna proof ong·e mesokgen. Hai da·o an·ching video-ko joljol niangna. Ripengrang, da·ode na·simang iarangko download ka·na gitade na·simang mingsa application-ko Play Store-niko download ka·na gita nanggen ne. Da·ode anga ia application-ko download ka·atna. Da·ode ia application-an na·simang iano nikna gita man·enga. Voter Helpline ne. Ia app-ko na·simang download ka·na gita nanggen. Ia na·simang logo-ko name niangbo, na·simang iano altuae tarina gita man·gen. Uasan ong·aigijaba na·simang, na·simangni date of birth, biming, address, iarang gimikkon altuae na·simang ia apps-o change ka·na man·gen aro gital apply ka·giparangba na·simang iano gital apply ka·na gita man·gen. Indakemna da·ode anga iako open ka·atna. Open ka·atengon da·ode na·simang iano gital na·simang phone number-ko on·emingna, iano phone number-ko on·emingna, aro password-ko on·emingna na·simang create ka·na gita man·gen ne. Da·ode anga register ka·gimin donga. Iako anga na·simangna da·o maibataignok ne, login ka·ataignok. Ong·ja ong·ode anga gitalba gapateba mesokna gita man·aigen. Da·mesengbo ne. Da·o anga gital gapate mesokainok ne. Phone number-ko gapatbo, uni ja·mano na·simangni namnikako password donbo ne. Andakemingna da·ode phone number aro password-ko gapatani ja·manode send OTP dakbo, unode na·simangni phone number-ona iano OTP number sokbagen ne. Da·ode na·simang uno register ka·ani ja·manode na·simangna ian dake page ong·katgen. Andakemingna da·ode na·simang gital ID-ko tarina sikenchim ong·ode iano voter registration na·simang iano click ka·emingna gital tarina gita man·gen. Andakemingna da·ode na·simangna download ka·na gita mesokatna gita am·enga mo. Andakemingna da·ode iano na·simang download EPIC gipao na·simang click ka·na gita nanggen ne. Iano click ka·ani ja·mano jekon da·si na·simang iano mobile number aro password-ko on·achim. Ua apsan mobile number aro password gimikkon iano na·simang gapatemingna login ka·na gita nanggen ne. Indakemingna da·ode iano login ka·ani ja·manode iano click ka·ataibojok. Indakemingna da·ode na·simangna ian dake interface ong·katgnok. Indakemingna da·ode na·simang iano poraie nichengbo skanggipa ne. Indakemingna, "Do you have voter ID?" Indakemingna iano voter ID number dongama dongja na·simango iako sing·enga. Indakemingna voter ID dongjagenchim ong·oba ia reference number-chi na·simang iano download ka·na gita man·gen. Da·ode ango iano ID xerox donga, indakemingna ango voter ID number-de donga, indakemingna iano na·simang donga ong·ode iano "Yes, I have EPIC number" iano click ka·bo. Dongja ong·ode na·simang ia reference number-chi download ka·na ong·ode iano click ka·na gita man·gen. Indakemingna da·ode anga iano "Yes, I have EPIC number"-gipao click ka·atenga ne. Indakemingna da·ode na·simang skanggipa iano seako name dake nibo, "Please enter your EPIC number." Iano na·simangni ID-ni EPIC number-ko gapatbojok ne. Na·simangni ID-o donga, indakemingna iano na·simang iano ID number-ko gapatna gita nanggen ne. Da·o anga gapatna. Indakemingna da·ode na·simang ian nikna gita man·enga, ID number-ko gapataha, ID number-ko gapatani ja·mano da·ode iano select state-ko na·simang nikna gita man·enga. Iano na·simang state-ko select ka·bo ne. Iano na·simang badia side-ni na·simang Assam aro dingtang dingtang iano state-rang donga, indakemingna anga Meghalaya-ko choose ka·atna, ia Meghalaya. Indakemingna da·ode iano na·simang nikna gita man·enga, fetch details na·simang iano click ka·atbo ne. Iano bang·gija sengna gita nanggen, loading ong·enga, da·on ong·aigen ne. Ripengrang, da·ode iako download ka·na gita man·jawa, maina ian na·simang ka·mao seako nikengamo, ia. Da·ode, "Your mobile number is not registered in enroll." Ia ID-ode, ia ID card-ode mobile number register ong·ja. Uni gimin maikai ia ID-o phone number-ko link ka·na gita nanga, an·ching video-ko niangna. Da·ode, iako back dakbo changsa, indakemingna da·ode, na·simang iano nikna gita man·enga. Voter registration na·simang iano click ka·bo ne. Iano click ka·ani ja·mano, da·ode na·simang iano form 8-ko ra·na gita nanggen ne. Iako form 8-ko ra·bo, form kingsa ra·na gita nanggen. Iano correction of entries na·simang iano click ka·bo ne. Click ka·ani ja·mano da·ode ia ka·mao na·simang ian nikna gita man·enga. Let's start na·simang iano click ka·bo. Da·ode iano na·simang click ka·na gita man·gen. "Yes, I have voter ID number." Iano na·simang tick mark ka·bo, tick mark ka·emingna next dakatbo. Da·ode na·simang iano je ID-on phone number-ko link ka·na gita am·enga, ua ID number-ko gapatbojok ne. Anga da·o gapatna. Gapatani ja·mano da·ode state-ko select ka·bojok iano. Select ka·ani ja·mano da·ode iano fetch details na·simang iano click ka·taibojok. Click ka·ani ja·mano da·ode ian dake page ong·katgen, indakemingna ka·mao ian na·simang nikna gita man·enga iano proceed-o click ka·atbojok. Click ka·atani ja·mano da·ode sani ID, uni biming details iano bini biming ong·gen, ma·apani biming ong·gen, address aro iano district-rangko na·simang nikna gita man·gen. Indakemingna da·ode ia gimikko check ka·ani ja·mano da·ode na·simang ianoba na·simang nikna gita man·gen, badia skulo ia ID-ko ka·a, ia gimikko na·simang nikna gita man·gen. Indakemingna da·ode next dakata biakode. Next dakatani ja·mano da·ode ia step-ko complete ka·na gita nanggen ne. Ia ge·sa, ge·gni, ge·gittam iako complete ka·na gita nanggen. Indakemingna da·ode ia ka·machi na·simang salonimingna da·ode ian na·simang nikna gita man·enga. Iano tick mark ka·bo. Iano tick mark ka·emingna na·simangna iano mobile number-ko gapatbojok ne. Mobile number-ko gapatbojok. Mobile number-ko gapatani ja·manode da·ode ia ka·mao na·simang nikna gita man·enga. Ia next dakataibojok. Next dakatani ja·manode da·ode na·simang iano nikna gita man·enga gnigipao. Correction of entries in existing electoral roll. Na·simang ia gnigipa tick mark ka·bo, iano ia gnigipa tick mark ka·bo. Tick mark ka·ani ja·mano da·ode next dakataibojok. Next dakatani ja·mano da·ode na·simang iano bimingko change ka·na kama, gender-koma, date of birth-koma, relation type-koma, na·simang address-koma, phone number-koma, photo-koma. Na·simang jekoba iano change ka·na gita man·gen. Indiba da·ode anga phone number-ko iano link ka·na gita am·enga. Ia mobile number-o tick mark ka·atenga. Tick mark ka·atani ja·mano da·ode next dakataibojok. Next dakatani ja·manode, da·ode na·simang badia phone number-ko link ka·na gita am·engachim, ua phone number-ko iano gapatbojok. Gapatani ja·mano da·ode, iano phone number-ko gapatani ja·mano da·ode, ia side-o verify nikenga, iano verify ka·atbo. Da·ode verify ka·atani ja·mano jekon na·a phone number gapata, ua phone number-ona OTP number sokbagnok. Ua OTP number-ko gapatna anga. Ia gimikko gapatani ja·manode, da·ode iano verify nikenga, iano verify ka·ataibojok ne. Da·ode na·simang nikna gita man·enga, mobile number verify ong·manjok, indakemina next dakataibojok. Next dakatani ja·mano da·ode iano je ID-ni bimingko iano nikna gita man·gen. Uni ja·mano iano place-ko gapatbo. Da·ode anga iano place-ko gapatna. Gapatani ja·mano da·ode done dakataibojok. Da·ode ong·manaha, indakemina iano na·simang confirm dakataibojok. Da·ode na·simang nikna gita man·engaha, iako na·simang screenshot ka·e ra·bo ne. Iako screenshot ka·e ra·bo. Da·ode ia EOL reference ID mo, ia number-ko nangaia ne. Da·ode na·simang nikna gita man·enga, iano ok dakataibojok. Indakemina da·o try ka·e ninok, jol·ok register ong·ama ong·jama, da·o download ka·na gita try ka·e nitainok ne. Da·si anga iakode skiangaha. Indakemina da·o rang·sa download ka·na man·ama man·jama, anga try ka·e nina. Indakemina da·ode na·simang iano ian dake page ong·katgnok. Indakemina da·ode ia ka·mao proceed nikengaba mo, iano click ka·ataibojok ne. Click ka·atani ja·mano da·ode ianona OTP number sokbagen. OTP number-ko gapatbo. Gapatani ja·mano da·ode na·simang iano verify and download EPIC. Na·simang iano click ka·ataibojok ne. Da·ode na·simang nikna gita man·aha. Ian dake na·simang altuae na·simangni ID-ko download ka·na gita man·gen. Na·simang ID gimagenchim ong·oba jajrengna gita nangjawa. Na·simangni phone number-ko verify ka·bo, na·simangni voter ID-ko nanggen. Uni ja·mano na·simang altuae an·tangtangni phone-o ID gimagipakoba man·pilgen. Iako na·simang print out ka·emingna, na·simang altuae jakkalna gita man·gen. De, da·alni video-de iasan ong·aigen. Uni gimin ian dake namgipa video, skiani video-rangko namnikgenchim ong·ode, video-ko like ka·na gita gualnabe, gitalgipa mande ong·genchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatbo. Ia video-ko chakchike nisoanina nisoenggipa sakantikon mitela. Bye.